ferrero de Estadilla o poeta do pueblo. Quieto Torrodellas espanyol va néixer a Estadilla en 1868 i va morir en 1939. Era una família pobra de Estadilla i sin gaires recursos. Quan tenia 12 anys ja va tenir que meterse a treballar. A los 16 se va meter de aprendiz de ferrero. Después se va fer administrador d'una casa fuerte, d'una casa noble que se diva Casa Heredia, y allí va rematar los suyos días. Va ser un poeta costumbrista. Entre esos poemas podem nombrar el muy conocido Relacions al Natural, que se va a conocer en el Alto Aragón como Romance de Martín y Pascualeta. Este poema se va a hacer muy famoso, tanto que la gent se el va a llegar a aprender y hay versiones de este poema replegadas en sitios diferentes del Alto Aragón. Quieto Torrodellas se va a hacer famoso también pues, a nivel d'Aragón. Va a ser conocido per los caramelos piropos que llevaban en esos caramelos, los embolicaban con un papel y allí meteban poemas de Quieto Torrodellas. Otro de los poemas que hay me parece reseñables de Quieto Torrodellas, El banco viejo de los viejos, y ese tópico no literario de que la muerte no es igual a todos, ¿no? Porque el banco viejo de los viejos pues, bueno, se explica cómo la vida pasa y a todos les llega la muerte, sean ricos o pobres. O en Relacions al Natural, la historia de dos pastors que viven en esa vida pastoril, como la vida idílica. Va a escribir en Ribagorzano más que más porque diga que se sentía como más a gusto, con esa sensación de que, bueno, pues que era un poeta del terruño, que diga él, un poeta silvestre, como un poeta, bueno, sencillo, ¿no? Que necesitaba que la duyasen a corregir esos textos, ¿no? Eva, ben seguro, un hombre sencillo y serida, ¿no? Que se dice en aragonés, ¿no? Como aquí estoy, ¿no? 4 años feba ya que tenían relaciones un pasto y una zagala, y a los dos conozco yo. Estes eran pastorez y de Estadilla vecinos. Guardagan auto a la vida, habían sido sus destinos. Cuan va llegar la desgracia que él pa soldau va sortiar, lo i vaya dir a la pastora, que a plorar se va a posar. Se quereban con delirio la pastoreta y Martín. En hablar de separarse, paez que se iban a morir. ¿Cómo faré? Ella exclamaba, virgen de la carrodilla. Con la marcha de Martín vendrá la desgracia mía. También que canta el pobrón y cualquier broma me aguanta. También que sabe tocar el fabirol y la gaita.